Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Petunggal moloh ya. Minak muari sunyine di Ja Arman Jama Abah lihat pa pudane Abah klinis ganteng nih jantung kakang ya. Mutah Ya, macam apa? Legot sih. Legot. Nah, tagupai nah. Kamji lagi di apa bah wingi ini bah? Eh, bingin ji kam buat di catatannya mana kan gua Di Nji yo. Di apa? Studio Bungsu. Studio Bungsu ya. Heeh. Nah, apa ini nah studio Bungsu nih kalian kan Bungsu nih si ganteng kan. Aboknya agak-agak agak-agak Nji yo. Agak-agak nah nah. Ayo, Ti. Malah bacain itu belum makan. Maksudnya Ya, Kamji lagi di studio Bu, api studio Bungsu ya Donihan di Desa Gunung Sugih, produk Dusun Pelita ya. Dusun Pelita Gunung Sugih ya. Nah, si Makung pernah midija ya. Apa keren kan? Woi. Tambah keren budaknya Abah ketika mejong di kafe. Iya doh. Ya pandai kau dong ke kafe sana kau. Api lah kafe. Kafe itu jangan nginum. Biasa masa jangan lain kerji. Lainnya jangan mengan lain. Pandai ni warung Mama Ujang nih kena jadi. Jadi mak kena nah, nah ya. Nah, jadi kesempatan bingirani Sinji asisten ya Arman Jama Abah. Ya, iya doh diundang di Diundang Bungsu Irawan Bungsu ya. Irawan. Ah, sekebuah sekebuah studio. Studio. Di DJ studio nih injuk nih. Agak ngeliat nih mertok mengenai luot asistennya ngeliat betul. studio gua aja no. Injuk nih moto uli studio anji jangan ta dijanji menyediakan apa ya, decoration yo. Dekorasi bahasa Decoration, boleh bijak. Jok Prewed. Api prewed. Prewed kira makan ngajung deh. Bener, bener. Foto-foto. Nah. Mana ngerti muat bahasa lo bahasa. Iya kan bacanya prewed. Prawedding. Ya prawedding. Nah, jadi ya jangan minta mari sunyi nih ya saya di seputaran wilayah Y5 Kedondongan Y Hilau Pesawaran. Pesawaran khusus nih yo. Katubang harga acara-acara ini kan kudu beres pandemi, Bang. Pandemi. Ah, Alhamdulillah pandemi sapi kamu ya. Kamu kadu memasuki new normal. New normal. Ya, jadi COVID-19 ini malih ya. Malih, alhamdulillah. Si 20. Ngalawi si 20 mulang ya. Alhamdulillah belum keadaan si kadu aman ganta yo. Mungkin puari-puari ataupun api alak-alak datu-datu si haga api ngada ko resepsi pernikahan umpune anakne dacok makai api Dekorasi. Dekorasi aja Bungsu Irawan, Irawan, yo. ya. Memang nih api dekorasi nih bungsunya api api lah. Wat Google kan kami khusus yo. Kadang wat dekorasi gede bang. Dekorasi hanya khusus Jawa. Dekorasi khusus Lampung. Iya, Dekorasi khusus Khusus Padang. Rasanya kesukuan lah yo. Kesukuan, oh. Cuman ki di dijanji dekorasi ini api mengadopsi istilah api gaya-gaya Eropa nah, Wah, itu. luar biasa. Sangat modern. Mira nih kok ngajeng luar. Ya, sebenarnya nangun haga. Ada yang ngeliat dekor Ada yang ngeliat ini bungsu dekor. nih ya. Nah, jadi ya kena ya. Abah aja yang ngeliat anjir hanya jenuh. Ya pas aku jenuh. Wow man. Buat lampu suluh nih. Bang lain lampu suluh punya bal tergantung. Nah, punya nama jenuh. Lama ni anteng liak ni abah ya. Nah, jadi zaman minat mau sunyi ni ya, komen mau kena cok terbaca kon je lagi nunggu. Apa ya? Dia pak anakmu buka YouTube nih apa? Enggak, HP lu aja enggak apa-apa. Terserah HP siapa aja. Ya. Nah, nah. Ini mah dua. Apa bah? Ini. Ke Jumat mi Tanjung Kakangsa, alhamdulillah kado studio Gunung Sugih di HIPA lah bah. Nah, Ini, Pak. Studio nih ya Donihan di Komentar. Kuku ja, apa nih? Dacok kuku ja depan depan pos. Depan pos dacok, ya. Dacok mone kuku ja Gunung Sugih. Gunung Sugih. Oh, dacok mone kuku ja Pasar Lama Kedondong. Cuman patokannya wa di sekolahan MA ya. MA, MA. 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 MA kuku lom nyimpang kiri. Ya ya. Kuku luot nyimpang kiri luot. Iya, ha, ha. Jadi jama minat muakhina jeno ya, kata Bang Ha. Nanti kamu buat kedatangan tamunya, paham ji. Lah, tahu tuan rumah Nah, nih, tuan aja. rumah nih, oh, khusus nih. Ayo, ha, ha. Ya jama Pak Lurah ya. Ha, ha. Terima Selamat kasih pagi, Pak jama Tinggi Pak Pak jama Pak Lurah. Lurah aja. Yang punya wilayah adilah Pak. Oh, iya, Nah, ki kuning nih kalau pas nih hanu. Nah, jadi Abah ji jama asisten ya donen live di Desa Gunung Sugi. Oh, Desa Gunung Sugi. Sebenarnya postingan jeno agak enam ya langsung diganti anda nih Abah. Iya, do. Gila kan Abah sakit tuh Pak Lurah. Jadi kok peninggi sendiri kada kurang gitu. Ane kedundung. Kedundung. Kita boleh nggak kedundung nih. Banget ini Gunung Sugi. Gunung Sugi ya. Coba mana YouTube nah. Ini live chat. Kan ada yang komen itu ya. Oke, di ini Ane Gunawan kepabah. Kejajau mawat mit Tanjung Karangsa. Alhamdulillah Abah Jeno ya. Sebenarnya kita jajau muat. Kita kesol. Kesol moto-moto. Kesol moto-moto. Mak kaluan jengan. Mak kaluan jengan. Bekanian muat, Bah? Ya sebenarnya muat jeno. Boleh jeno sa lewat wasiat ke tetunggai, janjinya ane dikenimengan. Gampang. Jadi aku dejak lamban mangan. Aku mah nyempok mie kamu jak lamban. Tegak tegak. Kalau Tanjung Karangsa kan motor-motor. Lain kita jauh-jauh kita boleh benih mak kaluan jengane. Iya iya. Nah jadi ane sama Saiful Anwar Studio Gunung Sugi dia HIPA lah bah. Nah jadi Studio Gunung Sugih nanti ya donihan di Dusun Gio. Pelita Gunung Atas. Dusun Pelita Gunung Raya ya. Pelita Gunung Raya. Di studio ne Bungsu Irawan Ji wat nyiatko ya private segala macam jaga foto ya, cetak undangan dan juga kayak agak ngerias ngehias lamban. Ngerias lamban misalnya pedom kesuk kekebuan kamsa pedom sakit mungkin terpasang api itu lah Pak. Pelapon. Nah, pelapon yo. Pelapon. Hak lemon ke mata. Api. Ayo. Api ya si lau di si amewan. Mese aneh api lah. Lain triplek lain. Lain. Ya api lah. PC. PC. Oh, PPC. Kedo. Ya, ya ada PPC ya. Nah, jadi wah nihan di studio ne Bung Sunji menyiapko siap pasang dengan api harga terjangkau. Harga terjangkau. Harga bersahabat, harga muaki. Ya. Sebenarnya anjung ne abah agak dipasang mone. Iya do, uli selama ini kan abah di kan kini anjung dia besok api di kicak udah langsung kadang lagi kicak, lagi ngopi pernah apa lagi bagi-bagi ngopi ya. Jadi sampai jadi godok gulahana gulahana. Jadi lagi bagi-bagi godok aja cetet ane kicak sa. Ane kicak gogo ya. Ane ambah api di penjara ini mesis. Kicak. Boleh mak pasang pelapor. Ya, selamat bingi. Sama sana di Facebook ya. Di Facebook di Rainan Jaya. Selamat bingi terus pakai ne Nurita. Selamat bingi mone. Bunga Agnesia. Ya, selamat bingi. Oke, kalau baca ke sih di live streaming ya, bisa lagi nonton gak? Oh ya, mengkungkong udah komen. Jama Bayu Adi Pramana Padang Rincang hadir Pak, terima kasih Jama Bayu Adi Pramana yo si Wadi Padang Rincang tadu nyemuka hadir di channel live streaming ne Abah Dul. Selanjutnya di Jawa saya ulang salam Jama Kadesna. Salam jak Bandung gelakane gegoh jama saya. Ya. Jadi wassalam. Wassalam Pak Kades. Jak Bandung. Jak Bandung. Gelakane gegoh jama saya hane. Hane En Meru PPC bah, hane let EPC. PPC. Namun ki En Meru ya senangon api cerdas sama. Oh, umpune abah si paling na ya kasar kalis ko. Kician. Kidang kadang ngebudi ko. Ngebudi ko abah gawo. Pakai En Meru selama dibingi ya si wadi Kedundung. Terus pakai ini Faisal Perliansah bah cak Bang Mat mak pernah keliaan Bang Mat lagi sibuk yo jangan minat bari benar insyaallah Bang Mat segera hadir nge Arman Yisa sementara oleh abah aja kesol lah kimak terek esok ngewecong-wecong nenggalan. Kapan abah kimak kimak dorek esok ngewecong-wecong nenggalan gitu jadi jadi harus terek kita Yisa api recong-recong lah sekarang biasa. Biasa kan tetangga aku kalau mulai ngeselit tilau dibelah obat. Nah jadi yang minta makai sunyi ya, jangan lupa ya kata pengagam melaksanakan acara pernikahan ataupun sunatan pakai anak yang kita aja kan kado bebas masa pandemi, kado memasuki era new normal. New jadi, normal. Nah, jadi tetap tetap mengikuti protokol kesehatan. Iya dong. Gogo jeneng paham Pak. Pak, pak hane. Ah. Basuh hane kau. Basuh culuk, Pak. Basuh culuk. Dan kuruk ni kau. Nangkung kuruk pan basuh culuk. Abah kan menoh, tidak mengang. Mengang gitu. Loh kita. Kalau pas nian jenang Pak Lurah pas aku dalam lamban lah. Ya. Tuan tidak yo. Mengan mengan. Mengan kamu aja man. Iya kau di basuh kan. Nah jadi kena ya zaman minat muari ki akan melaksanakan acaranya. Acara-acara. Insyaallah kado di nak tapi Iya, jangan lupa betul. ya. Dijanji menyediakan janji api po api Wadah. oh ada si Ah, jemaah terus rias rias si sama Jama sesuai sesuai daerah ya udah cok dah cok Oh, iya, Lampung do, dah dah cok cok Lampung. Nasional Jawa Padang. Oh, kayak mana di Jawa tapi rias wajah ya. Rias wajah. Wajah pengantin. Si jenone budak ni segi pak dah cok virus. Jadi berubah. Dah cok Kepa mana? Segitiga. Kan nah. segi pak ya. Jadi kepa kok. Kadu gego bahasa ni Korean-Korean udah lah. Teman dia kan bungsu. Aneh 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 abah ni. Jadi dia aku takut ni. Dah cok sana segitu loh. Oh, ngarang. Ngekekabang tuh. Jadi ki pokoknya ki misalnya api pernikahannya api anak ataupun umpu ki ya makai tata rias gija ataupun makai api foto jajan. Niscaya fotona akan niscaya pernikahannya akan menjadi pernikahan si termewah. Si termewah ya. Oh, luar Ya, biasa. luar biasa. Kita Si jenone api si yang melihat api maju ne di biasa-biasa gau ya kadu di rias Iya. di dija kadu luar biasa. Ya oleh rencakane sa apa kata pakai ko rias ne bungsu sih ya. Oh. Jadi apa aja ya? Kado ke kodo dia. Ada ke kamu? Udah. Ya agak. Maka ini yang ikut ada kok. Ini yang komen bebas. Faisal Ferliansah baca Bang Rizky Ardiansah cocok Bang Aman sih. Sia saran tetap hadir di video Bang Aman. Oke, terima kasih Jamal Feldi Ardianto MPO. Salam angkon jak pesisir barat Abah. Waalaikumsalam. Saya di pesisir barat. Yo, terima kasih kadunya buka. Hadir yo. Kado hadir di barat. Live streamingnya Abah yo. Jangan lupa yo tetap ya dong. Like, share and komen. Komen yo si positif. Satu Bang si Lampung Barat Lain. Nah jadi jamaah jamaah si pesisir barat yo. Jelas-jelas yo pesen Hudi. Ya dong. Boleh kadang yo. Agak dirias bijak. Agak rias bijak, rias dudi, rias bijak. Mak jamin yo. Nah artinya harus jelas yo ketika ordernya jamaah Bungsu Irawan. Tapi insya Allah harga bisa bersahabat kok. Ya, misalnya di sana di Lampung Barat yo wat misal lewat proyek-proyek borongan perumahan masih harga masang baja ringan ataupun terus pelapon PVC ada cowok ngubungi Bungsu Irawan ataupun ada cowok ngubungi anja asisten satu Bang Arman. Bang Arman. Iya iya. Arman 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 Col Arman Arman Kula. Nah sama Arman Kula nih ya terima kasih. Oke, lemak cek ke peba. Aneh pesol, Liwa Lampung Barat sini satu sini. Bolok ngeliak pai. Oke, terima kasih. Ya. Bagian Widya, Tabu Pertiwi, Azza, terus Henry Semaka, assalamualaikum. Tabi pun salam angkon kemuarian anja Segata Lampung. Anja ketua Segata Lampung. Oh ya. Pesisir. Lampung Pesisir. Kalau kamu perdamunya mawan, amin. Ya, amin ya rabbal alamin. Bagi live-nya kada bro ya. Ah ya dong. Si api Si live streaming na kada bro udah masuk belum? Nonton mana kok ah? Enggak, gua enggak pakai enggak pakai WiFi itu enggak tadi. Nah, jadi jamaah minat mari yo. Nah, bilaluan nah nah kadu. Nah, nah terbaca ke si di Facebook, si di Facebook ya. Nah, jadi bingi hinji wis spesial ne abah di. Iya dong. Ya, Pak, jas jas hujan. Jas hujan baru nih, sa. Nambi-nambi ku ngedok kan? Iya, ampai sampai jangan nginjam maksudnya. Oh, dia agak dijam. Agak dijam. Jadi nginjam pai. Mid dong pakaian. Kan kuku TV. Kita boleh aduh wah minggu aja ini. Mak Maaf ya kok. Rio Rizky Analdo, selamat bingi. Yang Tangerang yo, terima kasih jamaah minta makasih di Tangerang, Cikupa. Apriansa. Apriansa, terus Reza. Reza. Bah, Pringsewu. Pringsewu, wes, Pringsewu hadir. Biasanya Abah je lab enji si mendominasi ini biasanya adalah biasanya Japak TV, Pertiwi, putih, jama daerah Cukubalak, Cukubalak, jama si pesisir, pesisir Kota Agung. Pesisir Kota Agung. Biasanya mendominasi nih ya. Nah, jadi jama minak maki sunyi ini saya buat di lokalan ataupun interlokal bah ya. Hong Kong, Korea, terus Abu Dhabi ini selama di Bingi juga kalau mau nyai merawan selalu ya. Di pak komentar nih si Dina nji mah kok. Oh ya, ada pakai si api ya, si di api. Ya. Nah ya, Wonosobo Tanggamus hadir, sukses selalu Abah. Yo. Ya wae ngarap, terima kasih ya si Jak Wonosobo yo, si kadu. Nyemuka. Ini bah ada cok yang harus komennya derbo. Makanya harus Dina. Nah siapa? Yesi Dwi Jayanti umpu kahutne Abah ya. Terima kasih kadu hadir moneh ya. Kini Yesi si kadu Pikri Peto Alam saya wat Padang Manis ya. Nah jadi jawab Pikri Peto Alam ini sebenarnya ya kontraktor moneh. Pengusaha di bidang gedung-gedung moneh. Nah jadi jama Pikri ya ketubang haga mesen-mesen wat borongan kerjaan api pemasangan plafon di gedung-gedung ya. Nah ada cok ngehubungi Bungsu Irawan. Ada siapa? Ini Pikri. Kopi ni Abah. Kopiah nah Abah. Kopiah. Oh, kopiah ni Abah lagi tegokoh jenang. Enggak cakap motor ngebane. Ya, jama Pikri ya. Katobang haga. Arya Wijaya selamat dibingi. Assalamualaikum ane. Perantau hadir. Perantau hadir. Cup pokoknya. Cup pokoknya hadir. Yo, kalau tecup ke sia. Yo, selamat dibingi Arya Wijaya. Arya Wijaya. Al-Muzani cak ganteng gak bah? Al-Muzani cak ganteng gak asistenna. Iyo senang asisten, berarti senang ganteng bangun ya kan? Ya, tapi harus wakani jadi Kenapa menanya mak yakin mat kini kunya kunya ganteng. Mak yakin. Terus selamat dibingi. Ayuda Mesa selamat dibingi terus pakai ne api anak muli na abah dia Dewi mangajak karena jemaah uli jeno ya tekeni api tausung kole oleh dibeli kok ayah abah api goreng manuk suwa gepung. Kidang serga 3.000. Serga 3.000. Oh di 3.000 segala nih kan. Isi segala. Olon sedaging. Isi negara. Oke, terus ini Antoni Tony selamat malam sikam ja umbak tanggamu hadir. Terima kasih jemaah Antoni Tony yo sekadu hadir siapa di umbak yo. Nah jadi katobang di umbak dudi yo. Benarnya bungsu dah cok ya pamit umbak ya bungsu ya. Bungsa di daerah daerah pesisir Tanggamus ya, oh di Cukubalak. Nah kan tubang haga mulai acara-acara acara-acara pernikahan, hajatan, sunatan, ya. Sunatan, kawinan, nikahan sama kawinan beda ke depan? Kawin ya, cuma nikah ya. Ya sebenarnya beda sih. Iya kan. Biasanya kawinnya kum nikah. Sensor. Sensor. Nah jadi ya uli kadang abah aja uji lah. Gila kan dia tuha, wajar. Nah jadi jamaah Antoni yo selamat dibingi gau yo saya wat diumbang nah jadi katubang haga wat acara-acara yo acara resepsi pernikahan ataupun sunatan yo dacok gawo maka jasa ne rias ne putra bungsu Bungsu Irawan. Selalu lupa sih. Jadi Bungsu Irawan di wat dekorasi, wedding, hajat, dengan macam-macam adat yo, macam-macam adat ataupun nasionalnya yo. Wat mone api kiaga foto, kiaga foto-foto. Lamun sinan, spot-spot sinan angle yo. Dacok penyanda kam lagi foto di kursi dija, kadu. Jok hakadu di atas mobil karena diedit luar maksudnya. Terus kapal. Terus kapal. Bahasa ini kok jangan di sana. Enggak kan tuh bae, Pak. Nah jadi abah aja yo, abah aja buat pengalaman sakana jadi pengusaha foto keliling. Jadi ya, pengusaha foto keliling. Foto keliling sampai di Pertiwi yo. Pertiwi yo. Jadi di Dudi lainnya tukang foto nih, bakul foto. Jadi apa nih dan pas ketika ya pas api abah di katung yo anak nulisnya mukil semua mak nih bakul foto nih teko. Iya mak Nina. Cawa ke bakul foto. Jadi pernah pengalaman nih abah yo moto Jerman jadi bakas hinji Lagi di kebun. Sampai mulang ya. Sampai mulang jak kebun mak bekawai. Agak foto, Agak foto. Pakai abri ya, Oh, kawai tentara. Kawai tentara. Hitunglah abah yo. Iya dipoto. Udah Pak berdiri aja di situ nih, cecok ya mak bekawai si ya teken niku kadu pakai kawai tentara. Tekan jat ya luar biasa abah dia. Ya terus Jamal Ward Anthony semoga sehat selalu kayak sukses terus amin. Ya, amin. Jama Saigoan salam jak Lampung Barat bah. Waalaikumsalam Jama Puari di Lampung Barat ya terima kasih Lampung Barat aduh hadir di pagi biasanya di Lampung Barat ni biasanya di video di bahasa nena. Bahasa api. Api dengan si esok hadir di Lampung Barat sama pesisir ini beda ya. Oh, beda. Labuan Juku apa? Labuan Jukung. Di Dipa di. Di pesisir barat. Iya, cak. Sana nimbal-nimbal hak bahaya sana ba. Sana sing mugung-mugung HP kam na. Buat bias semuanya di Lampung Barat lah. Kada? Oh, bias enggak bias do. Wah bias nih. Oh, jama sih di Facebook ya, di Jama jama tulisan akap ya. Hadir bah, anjak Taiwan. Terima kasih sejak Taiwan ya, kadu hadir. Jama Kanjeng Landa, Kanjeng Londo. Kanjeng Londo juga salam. Kenal bah. Jak saya. Jak saya. Oh, ya Kanjeng Londo terima kasih. Kanjeng Londo. Nah, jadi si Jak Taiwan kadu hadir Singapura. Oh, siapa nah? Pakai si tulisan Arab nih, apa mah pandai lah nulis baca-baca Arab nih. Terus Nia Andayani si lagi nonton selamat bingi jama Jimon, Jimon selamat bingi mone. Terus Indah Menanti selamat bingi. Pakai Nepe Prianto selamat bingi mone. Terus si sedang menonton aneo tulisan Siapa? Arab, tulisan Arab. Tulisan Arab sedang menonton aneo. Rizky Marmuda, Mas Muda. Rizky Mas Muda yo siwa di Bali nih selamat dibingi. Apa kabar Rizky? Mudah-mudahan bingi ini sehat selalu. Senantiasa aman yo di Bali na yo. Abang mau tahu nih alam di Bali, foto jama tian-tian si lagi bekang-bekang di. Api foto, maka haga foto kena gau Foto na gau. Nah, aduh foto cuma asisten gau, kayak gak naga foto gua. Min, niku bekerang maka kolor gau kiang. Guna foto gua. Kandun gua kena gau. Kamu kadu tuhau, ya kadu tahabu pai. Ya, pakai anak mulin abang yo Mas Pia, selamat bingi. Selamat bingi Mas Pia yo, abang kita lagi di Gunung Sugih yo. Irawan Nurdin, Sukajaya, Permai. Selagi nonton selamat bingi Mone, terus Kumbang Asak. Selamat bingi Kanjeng London yo. Kumbang Asak Mone lagi nonton. Ya ya. Oh di Binginji Binginji abah ji live nih di Hua. Jadi saya nih di Facebook, saya nih di streaming YouTube. YouTube. Nah, jadi cuma minat mau saya di api di Facebook ya. Dacok gawa ketiga ahna dacok gawa nonton langsung di live streaming YouTube nih Abah Dul. Semoga channel nih Abah Dul di sana yo. Jangan lupa komennya tapi komen, like dan share. Emma Sari selagi nonton selamat bingi terus Okta Andika selamat dibingi Mone. Rai Anggin-Anggin selamat dibingi. Terus pakai nasi di apa yo? Si di Cos kopena. Saya di apa si di lab YouTube yo. Ham kebaca bay. Kadu beda pesisir barat hagu Lampung. Oh, beda bah kita sa. Tepati rupai karena ji apa di Facebook nih baterainya lobet yo. Benar disambung lo. Nah, jadi bahasa netian ki api pecasan. Asisten ini sangon mana si balong. Wah, gau. Nah kan lah. Nah, jadi pesisir barat jaman Lampung Barat sakadu bida. Oh, iya. Magegoh lagi. Nah, terus Labuan Jukung sakadu kuku di pesisir barat. Abah kadu jak kodo mit Lampung Barat ane kadu pernah kodo. Ki mit Lampung Barat ne abah kona ya waktuna pasca yo. Pasca api gempa. Gempa Liwa. Tapi ku mondok pesisir barat gitu mbak. Mampu, nah, cuman midi Lampung Barat nih. Nah jadi yo. Di Ranau. Ya pesisir barat midi W5, kam dia bahasa nih W5. Injuk nih yo maha jauh-jauh gamu ah. Ki sangun haga ngorder tapi ya do, order. Rias ataupun rias ataupun pelapon, pelapon yo. Ya. Uli di api studio Bungsu nji yo, siglangne Beni Irawan nyediako pelapon VBC dengan berbagai motif dan model dengan harga terjangkau. Jadi kiwat api kuari-kuari si lagi wat di luar negeri yo, harga bahasane ngelau kelambane bakten lah. Ayo. Lambane bakten kung di pelapon, nah harga di pelapon yo. Hubungi gawo yo di studio Bungsu. Sewa di Desa Pelita, Gunung Sugih, Kedondong, Pesawaran. Ah, ayo, kenyin tambah sikop yo. Ataupun mungkin dah cok ngubungi asisten. Nah, tunjuk pe lambane apa Ne, ne Bungsu lambane sa. Bungsu. Nah, studio Bungsu Benar sa ya, depan benar asisten. Benar ngubungi. Asisten ngata. Di jamone api nerima yo dekorasi hajat. Hajat, hajat api Dekorasi api nah. hajat go pernikahan, khitanan ataupun hajat-hajat sebagai go ulang tahun. Mungkin perlu lampane perlu didekor. Didekor, Ini nambah api bahasanya mewah. Mewah. Megah. Megah. Kita biasa nih yo dekorasi nya buat si Dora Doraemon dibuat buat bah. Ki dijengane Bungsu Irawan ni. Sebenarnya Ki Doraemon maku ngedok, cuman uat di janji baru sampai di sana goyanan nah. Uat, Oh, uat, uat modelnya. Model. Model. Dia paling kau dia apa nah. Nah, nah, sih. Nah, jadi goyanan nah di sudut. Kini pisan. Kini kini ada kelakai. Aduh, nah jadi kena yo. Oh, lamun ngerti nih lamun macam Ya, nih yo. yo. Katubang mungkin mau nih agak api yo, agak agak foto yo, agak sebelum pernikahan biasanya kan makanya tak undangan. Di Api foto- bahasanya apa itu kayak agak potongan juga nih. Prewed. Api hatang kecuti api. Prewed. Prewedding. Oh ya. Jadi Oke. di janji lamun api spot-spot pakai foto yo, spot-spot dia ataupun bentuk-bentuk sih berbeda-beda dengannya lah lu mewah-mewah di janji gago. Serasa kan foto di hotel. Wow, ya Serasa kan pernah kodo. Api. Cak, abahnya aku serasa pernah api foto di hotel, ya kan pernah di hotel. Anetian sih, anetian di hotel lah lu. Gua kecil lo di hotel. Anggap kau di hotel. Di hotel. Nah, Oleh kadang- sangat mewah. Jadi desainnya pakai api udah pakai undangannya udah mak norak karena nggak kampungan gitu loh. Iya, heeh. Nah jadi tolong nih hotel jenoma. Oh iya dong. Oleh pandai ni hal lah asisten sa. Kesakakung abah mit hotel. Oleh pas mi hotel pasti ngajak asisten ni. Ang aku ngaku serasa di hotel. Iya, sebelumnya abah nonton-nonton di TV-TV di tante di mana di hotel. Jadi lihat hotel sih. Oh mirip nih yo. Buat segala macam nih. Nanti oh buat ornamen-ornamen yo, buat ornamen, buat tapi segala macam. Nah jadi dipa lagi komen selanjutnya yo si Ja Dipa nih putih cerit Pertiwi nih mau hadir nih Pertiwi yo. Pertiwi, Pertiwi redik lah jama. Woi lima apa? Ma jauh-jauh Iya, amat mu. Perjalanan Pertiwi woi lima oli 2 jam. 2 jam. Jadi ketubang si di Pertiwi yo moto api ngalau kelambane agak melapon Melapon, heeh. Makai api kelane PPC PVC. Heeh. PVC nji dah coba ngubungi api studio Bungsu nji yo ataupun ngubungi asisten, Asisten, ataupun ngubungi abah nah. Abah, Jadi pas pakai kemasan pelapon si laudin nah PVC. Heeh. Oh, jemaah abah go benar abang hantar ke ne dengan studio Bungsu nji si Wadi Desa- Desa Pelita Gunung Sugih Kedondong Kedondong Pesawaran. Pesawaran. Ya pandai mat ketik Gunung Sugih. Pokoknya ki lokasi nih, lokasi sama Oh, agak delom. Lokasi memang agak delom, cuman uli mudah nih pokoknya. Tapi ketika Tanya, kadu oh. togok lokasi sa dengan Bungsu Irawan sa wow, harga memulang-mulang. Ya do mana? Kok abah jenoga agak togok lupa asisten, abah langsung kawai sibuhan. Bangun tine ke menu. Kamu sama menu muan. Bilang sama menu kan? Muan. Beda kok nyamuk. Di kayak kok kok bedom menu agak segawo. Nama ane, king lihat lokasi ini, mak bakal lah gua agak. Oh, iya kena yo. Bahasane tian siri. Siri. Agak lagi agak kuruk kok. Ya ne agak sa spin dian dan kuku menani kuku. Jadi gue ini liung mana. Tingginya nih. Ada. Jadi kabai kan Oh, kabai benar. ngeliat wat lampu-lampu Oh, iya lebih dong. terang. Nah, jadi suasana kap api suasana studio ne Bungsu Irawan di yo dacok gawah. Ye ma papi sambil live yo. Asisten tunjuk ko yo jama siapa? Jama Jama pemirsa. pemirsa yo, enggak apa-apa. Nah, jadi oke, Pak. Ya toh, Anji, Ini salah satu spot-spot spot, ya. pakai foto. Heeh. Spot-spot foto dacok kam makai moto dija, kemudian setengah meter kemudian spot fotonya kado sumang. Jadi ki harga foto dija untuk wedding acara api pakainya nih kartu undangan cukup foto di dijagao. Di dijanji dacok nyanyi Nah, lah udah dijasa. Berarti pandai apa bisa isinya ada lampunya. Lah lampu nah kan? Ada lampu nah, suluh. Buat lampu suluh nah. Buat kipas-kipas. Nah. Artinya sangat buat lamun spot lah ya Oh, kita jadi mereka sangat lamun spotnya untuk foto-foto jadi mak bosen oh, nah. Jadi ubah sesuai permintaan. Nah, Oh, sesuai iya, doh, permintaan. sesuai permintaan benar gampang dirubah nah yo. Permintaannya misalnya harganya gogoji bentuknya. Nah, benar gampang sekali bahasanya abrakedabra blep langsung Itu dirubah sudah, total. Oh, jadi di belakang one mone Wan, apa wan, wan, kami di Heeh. spot Iya. belakang yo. Iya, ye owner am. Nah, ye Nah, ye ownernya Big Boss. Big Boss owner Bungsu Irawan ya. Bungsu Irawan. Ye sebenarnya lagi muda nih. Lagi Ah, meranai. jadi saya lagi makan. Meranai, ini sekalian tuh promosi kok ya. Tumpang buat si besok-besok nah. Bahasa ini ece-ece agak foto. Ah, ah. Cocok ngono. Jadi oleh asisten Weh. kadu ngajong lagi mau ke ngajong Kami kadu. bisik bisik. Ah. Ini ya mis. Ya ini saya lagi nyepok lah. Jangan kaki kan. Ini supaya pandai, bahaya kia pandai. lah Yang nah. modelnya. Bahasa ni api penyanatnya mah pandai nyepok dengan lan. Kita langsung temuan. Nah dia inilah owner, dia owner, owner muda, gagah, tapi Ah. memang pola pikir inovasinya sangat luar biasa ya. Oke, ya, belakang. kami belakang. Belakang ya. Nah. Itu muli. Nah. Wow. Misalnya api Dicongnya halu dia. Dicongnya halu. Dicong foto cuma muli. Lah, banget ketawa-tawaan aja. Foto apa aja nih apa foto sama muli. Foto sama muli. Ya, Sebenarnya apa sih yo? Ki jak tumpai motornya fotonya muli siapa apa sih akan jadi Ah, ah. korbannya apa aja Ya, korban ini korban perasaan yang foto sama apa aja apa yang dibully. Ayo kata ayo wadi juga Ah, nah, jadi alhamdulillah. ini salah satu spot yang saya di Ah. api studio nih Bungsu Irawan yo nah. Ya, Namun, dong. ye, Ya. virus tiga api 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 bahasa ini limas api api Ah, sudut kubus. sudut sudut kubus si Dan sangana. ini termasuk spotnya udah api yo. Simple. Dia mah terlalu lamun garonge-ronge ini. Api ronge-ronge sudah. Ini ku bahasa mu ini nih. Nah, lamun ronge-ronge ini cuman kelihatannya Ah, ah. indah memang Ah, ah. untuk difoto. Pagi pokoknya Oke, di- kami kuku jangan Oke. luas. Jangan ini sangat luas, sangat panjang ya lamonian pakai api agak foto-foto lainnya cuman di luar gao, di ruang tengah, di ruang juyu, bahkan di atas pun uan. Oke, kami di jalur. Nah, pemirsa, Nah. pemirsa. Wow, apa macam kan ke mah? Aduh, Ya Allah kita. Ya, saya lagi. Nah, jadi ya jama minat mau Ah. ini ini salah satu spot saya wat mone. Jadi lamun spot ya si sangon ngaku foto-foto kisah nagana. kisah Wah di foto, luar, wah di wah di dalam. delong. Di jama si haga jama Iya, jama dong. yayang beb nih ya, Iya, jama yayang beb nih. Yang beb nih. Jadi Iya, agak foto api pakai undangan. boleh getah saja agak make HP agak edit di belakang nih. Jadi Mama, mak mama kendaraan Ina. asli. Iya, dong. Lagi gojikan nyata. Iya, do dijadi Nah, nyata, nyata. dijadi ruangannya lamun pakai Ah, foto-foto misalnya agak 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 hitanan hitanan ini biasanya kan si fotonya lamun gitu. Ah, misalnya anaknya wah, bak nih. Bak nih. Ki anaknya 5. Anaknya 5. Apa? Bejong nih. Ya sebenarnya buat ruangan sih senangon agak luas. Oh, iya. Ini Itu ini jadi- ini spot, ini salah satu spot untuk membuat ataupun untuk foto keluarga nih, oh. Foto keluarga. Pakai ini mulai makanai sih lagi. Oh, iya tuh. Pakai buat foto kenangan ya Iya, tuh, foto ketika kenangan nah. ataupun- Buat mana jengan nih? Agak buat foto-foto Berkesan klasik lah ya, kesan foto klasik. lulusan, Simple tapi Ada foto-foto tidak pas, membosankan. Ulang tahun juga ada cuk di Ya apa kapan ulang tahun? Ya abah ini sebenarnya tinggal kani sih, Ada kadang lain ulang tahun, ulang Jaka ulang, gitu. ulang enco on. Yo. Uli tinggal kani jadi ulang Nah, enco lah ya. abah kan ya. Inilah artinya tapi desainnya juga siwat Ibung Suji mak terlalu ribet ya memang ya. Ah, ya udah Kesannya simpel, sangat simpel, simpel, kamu. cuman kelihatannya mewah. Mewah. Nah. Sebenarnya api lah. Nah, PPCC ya, tapi karena dengan api Kreativitas. kreativitasnya dia Kreativitas jadi membentuk bisa nih, sesuatu sih biasa menjadi sangat luar sangat biasa. luar biasa ya. Iya, Pak, kamu pengen belum, Pak? Aku pengen kemana Ya, abang-abang ya, apa ya gitu benar. Abang-abang Ya, man. aduh ini kusa Benar. selalu buat api-api pastinya benar. Oke, Wah, tutup kayak luar kau di biasa. zaman di. Nah, ya ya. Ya, Pak. Nah, jadi salah satu spot alami yo, natural yo, Bah. Bah, bah, di Pak Abah dah. Tak ada yo. Wali yo ngudut yo. Nah, ini salah satu spot saya buat di api studio ne Bungsu Irawan ngono yo, di nuansane nuansa nuansa zoo. Zoo, zoo ataupun kebun, kebun binatang ya di Serbat Buhuk. Nah, jadi jama minak muari si Sangun Haga melaksanakan hajatan baik pen prewedding ataupun sunatan ya, contoh Midija hubungi studio Bungsu Irawan. Dija menjadi aku segala macam pakaian adat, adat segala macam adat dan nasional nih ya. Nah, jadi oke, okay, tutup ya ya. Apa ini? Nah, api luar biasa. Yang sayang sama gua ping dong, kepala ngeping nih. Terus seberat apapun masalahmu jangan timbang, nggak bakalan laku. Nah, luar biasa. Ya, oke, okay, Pak, halnya. Nah, sampai goyang ya. Nah, ini salah satu ruangan-ruangan sewa di studio fotone Bungsu Irawan ya. Nah, kira ngeliat jak jak depan memang sangat artinya hijau apa ya, ya ketika kuku ini luar biasa mah. Tak bisa lagi. Ayo aku benar asisten sing beres kene. Sing kena abah sa. Kamu ngebaca kene, Pai? Nah, ayo bu, lamun nihan di bah. Ah, Labuan Jukung bah, abah kadu jak pesawaran hadir bah. Terima kasih jamaah pesawarannya sekadu hadir. Yusroni maju terus Adinda. Benny sukses selalu. Ha, ya terima kasih jamaah puaki Yusroni yo. Nah, jadi jamaah puaki Yusroni jangan lupa yo di share yo. Nah, jadi puaki-puaki, Tapi grup-grup, grup-grup bahwa di Kedundung Biji, bahwa di Gunung Sugih, Gunung Desa Sugih. Pelita Gunung Sugih, Kedondong Pesawaran di Wajengan. Wajengan artinya si Sangun makalah. Kalah hebat sama Hebat sama yang si di kota. Kota. Kan jauh-jauh ngatung ke kota, cuman keadaannya mungkin mak di mak bilau. Nah, Janji sangat luar biasa. Sangat luar biasa ya. Ada yang jenuh adu di Edoko, adu di dia. Nah, sebagian sebenarnya. Sebagian, Sebagian tempat-tempat si api spot-spot foto pakai prewed ataupun pakai muli makanai si api saya pakai kenang-kenangan. Nah. Baca apa ini nih? Terus pokoknya Dija ya. Wai ngarap, terus Bagus Tiawan, Antoni Tony, Saikuan, terus Ardiansa, Yusroni, Ardiansa, sampai bah Jama Mursalin. Mursalin mantan dewan. Mantan dewan si Wat kebuat saung biru ya. Ini Taruhlah. Ardiansa. Huh? Ardiansa salampai Jama Mursalin hane. Mursalin Ipan ya. Nah, ayo Jama Ardiansa apa itu Ah, iya Mursalin dong. sa kami. Mursalin sa kami. Mamanya abah lah Mursalin. Nakan abah Mursalin. Sepupu si sangut tamu dengan Mursalin. Anak kebelah wai. Mursalin mone. Si Jubang Jambat. Mursalin mone. Nah, jadi Mursalin Ipan ya. Nah, Abah aja gitu. gitu, Budi. Keluarganya abah ini gila kan abah ini abah Mursalin mone sebenarnya. Budi Marga. Marga Marga Mursalin. Mur. Dan jamaah Ardiansa ya. Kisangona dijelasko Mursalin Sapa. Ah, terus aduh yo. Ada Ah, terima kasih jama si Radu Milia yo. Mungkin kata kamaga wat hiburan lipe yo peting Ripa peting tunggal, tunggal, heeh. si diusung Wangga Wangga Hamzah yani seorang api musisi musisi Lampung ja aircraft si mungkin aduh lamun si api yo Aduh paham kenal. Lamun kenal. Kayak mone dia benar agak didampingi andine penyanyi Nyanyi langsung ya. Sekaligus big boss ja Aircraft. Studio Bungsu. Oh. Ji, kenapa ya? Kan baca tuh gak ada bener gak? Oh, siap siap. Terus ane salam anja Karawaci Tangerang ane. Terus Ardian Sanji di Cimone Bah supir. Oh, Ardian Oh, Sah. Terus iya Hane dong. Aditya 1280 Ajo Gunung Sugih di Pabah. Lain Lampung Tengah tah lain. Gila Ah, Gunung Sugih Gunung Sugih ne Pesawaran. Pesawaran ya. Pesawaran, Kedondong Pesawaran. Di Jawa nomor telepon ya beno di nako di penomor nane yo. Di nako terus Hane Ardiansah Anjak Marga Dalom. Nah yo. Nah jadi jamaah minak mari yo jangan lupa yo ji salah nane. Oh, maklian tidak nako, nah, yo. baca ko gawo. Ya ya. Asisten jajak kok beno pak asisten jajak kok pai. Apal kok? Apal man. Aduh ya. Lihat ya. Nah, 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 aduh. Nah, jadi di Jaya Gunung Sugi ini Gunung Sugi Pesawaran Kedondong Oh, ya. Kedondong. Ya donihan gelangnya Beni Irawan. Lagi Ah, ya ini Beni sama Irawan. anak bungsu apa anak tua? Cak sepele bungsu. Aslinya memang bungsu ya di sebenarnya wat adik ini sih lagi wal kuah adik ini. Cuman aku aneh menanya lah nih si bungsu ini. Nah, sudah ya makan Bungsu luar. Oh, dia kabar ini hanya pun bungsu. Kalau apa pun bungsu nih. Jadi Jadi di studio bungsu Nyiganta pi nyediako pemasangan plafon PVC yo dengan berbagai motif dan model dengan harga sih terjangkau. Terjangkau. Nah, jadi kena yo. Sana nego deh cuy nego. Nerima mone misalnya agak pernikahan hajatan yo nerima dekorasi wedding, wedding hajat dengan bermacam-macam adat. Misalnya buat pengantin agama agama kayak adat Jawa, adat Lampung, adat Padang ataupun sebagainya, di Dija menyediakan sekalian tata rias wajahnya yo, yeah. Nambah lebih seko. Glowing nih, Glowing. Abah abah kesakakani glowing nih kan jadi ijaz ya. Ah, pon aja Pon aja jadi ija. glowing terus apa apa yo? Kodon manggil si Ciren. Ciren lagi itu kemana? Kenalkan siapa dia apa? Mak yakin, banyak kucing sekali. Masa sekop ya? Nah, Nah, terus tapi lagi apa? Studio Bungsu Foto dijanji daco foto yo. Foto Oh, foto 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 studio, foto studio yo. Studio Nyanyi dijanji, apa nyanyi pakai berbagai undangan macam yo. beragam, pakai undangan, pakai pernikahan, Pernikahan, terus pakai sekolah. Sekolah, terus pakai Kelengkapan-kelengkapan administrasi. Terus, oh ya do, Daco dijanji juga. daco dengan berbagai macam spot si Radu terjajak aku nanjino di antara nih dan masih banyak yang lainnya. Yang lain. What sih kedah dudi jena aneh. Seberat apapun masalahmu jangan ditimbang. Kalau Oh, ditimbang iya, tidak laku. Bahasanya emangnya coklat. Emang Wow, disegok kasuk asuk ada di bungsu kata-kata nah. Emangnya di dijanji misalnya yo si misalnya hak katong Caga gorji yo nyak motor ni gorji. Dah cok di Dah cok di rumah. rumah. Dah cok di rumah ya, dah cok di Seketika. rumah. Memang nak mari Dah cok sini, yo. disulap Dah cok disulap, Mak. dengan waktu sih sangat singkat, dah cok disulap menjadi seperti apa yang Suasana, Anda ya. inginkan. Menyesuaikan ya. Jadi studio ni watnya di Desa Pelita, Gunung Sugih, Kedondong, Pesawaran. Oke. Untuk api lebih lanjutnya yo kamagan nengis kopai hiburan anja api kuaki kam kayak kam si senangun kadu terkatong komit studio ni kata yo si agak ngibur mama-mama Mama-mama ya. keminan Keminan. Sambil ngupi ya, jangan lupa ya. Oh. Sambil ngupi. Jadi siap kogoh langkut goreng nih. Ya Ah, nah. dong. Nah, jadi jama jama musisi musisi, si kadu ah. katong mendija dipersilakan Dipersilakan, gawo. ya. Oke. Oke, jangan jangan lupa pakai masker ya. Oh, Ayo, jangan rekan lupa enggak? pakai masker, Silakan. ini bahasane. Aja lagi. Ari cepet cepet. Anak artis. Tadi kita satu ini. Tarik, Pak. Oh, tian lagi siap-siap yo, sebentar Oke. lagi yo. Oh, jadi kena jama minamari, jama minamari sunyine, katubang buat haja aja, Oh, Oke, Aja ya. Sama ga- Nah, ownernya langsung. Ownernya langsung sih jadi penyanyi. Penyanyi nih, oke. Biasa. Owner Bener. Oke. Oke dah. Nji. Jangan kaget ya. Bentar lagi. Deng deng. Ayo dah. Oke ya. Cuma toko ya kan. Nah. Ya dah cok di napa ya? Penyanyi wanita terbanyak. Sambil sambil ngehibur dan si nonton. Oke, poli-poli seunyine alhamdulillah dua musisi anja pesawaran siaga ngehibur poli-poli seunyine. Oh, selamat menyaksikan gawo. Harus kawinnya mati nanti kamu boleh. Aduh belah pilihku ku dosai di hati aduh belah pilihku ku dosai di hati mangedo buat temui sayang maniku sapa. Kini ku sapa lagi. Dan tanya jawabanmu. Hati pernah siap. Tanya jawabanmu. Hati pernah siap. Kidang kiluku dikui ade setutu kendi Jawa. Ganta jama-jama ku sumpah ku janji kiramku apa pahrawi sayang kegalau Hasan Jami. Kiramku apa pahrawi sayang kegalau Hasan Jami. Abadul Luar biasa. Yo, nah, artinya owner jeung ada suara situ anji obat bakat si sebenarnya. Aduh, buat bakat terpendam. Terpendam, mengkung kena gali, pernah digali ekskator makna. Maju terus Adinda Beni. Ya. Oke. Oke, nah lajeno yo penampilannya dua musisi Lampung. Ya. Si Ajak Sawaran. Ya, jena api musisi bertopeng sangun mahagadina kayak ya, makung hagadina karena itu salah Jadi satu kata musisi. Bang Kantu yo buat si agak hajatan moto api ngumpul ko artis-artis Artis Lampung, Lampung, ya. ah. Si pastinya artis-artis klasik, Klasik. klasik Lampung dah coba ngubung emone di studio nih Bungsu nji yo. Baca ku asisten jine. Hane Dewi Bibi, Abah Dul haga ngelagu api Dewi Bibi. Terus jama Tony Burhan, ya Allah, mong sedih nih. Ya, ya. Bang ada dang diresap ya. Dang diresap. Tapi dang terlalu sedih. Dang sedih ya, maksudnya. Kata Bang Tehili benar. Kata Bang Selili ni. Api Selili. Ya biasa ki mihili. Esok nah yo. Nah jadi mina mau kisunya nih nala yo. Ah, Nah jadi sebenarnya selingan yo. Kenyindang dang suntuk ya ngeliat abah jama asisten yo kenyinduat musik nemone. Nah jadi tapi sangat luar biasa ya penampilannya owner. Owner ya, Bungsu Irawan, studio Bungsu oh, studio Bungsu yo. Si padu ngeluah ko tembang emas nih. Tembang emas nih, suara emas nih. Nah jadi jama minak mau kisunyi nih terhubung ya kamaga lanjut lanjut nih di live di Facebook, ya. Nah, jadi untuk streaming di streaming kata di kam di kam offline. agak offline, agak mundur Agak diri. mundur diri. Kidang Mudah-mudahan. kidang mak mak mani benar langsung dibuka Ah, kau langsung kam buka kau di di Facebook, Facebook nih. Live nih Abah ya. Oh, jadi kan tuh kena kau jama puari-puari sunyi nih. Atau bang buat komen Buat, si makung terbaca Makung terbaca ko ataupun api buat si makung tersebut ko gelar nih yo si radu hadir kilo mahap lain agak uli lain sengaja melainkan tekelampin aja no yo. Bahasa Tekelampan. Tekelampan. Oh ya. Ah. Jadi kata bang. Ki tekelampin sa benar. Mana aku ampin pai ini api ampin ya. Jadi lain kelampin lah. Ah, api deh ampin udah dipakai ngangkat ko ki langsang panas sudah. Bebuka. Bebuka ampin ya. Bebuka. Uli api caya bebuka uli malah. Malah perabot sia. Nah, jadi kena gawo jama indai kanca muanak muari seunyine saya Abadul Muti jama Arman. Saya Arman asisten Ah, Abah Kilo Mahap. Mahap. Undur diri jak live streaming Ya, gi. Kita tetap ham terlanjut di live Facebook ne Abah. Katu kena gawo wabillahi taufiq Taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mati on. Eh, cuma langsung pati.